Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumil qiyamah. Amma ba'du. Pemirsa yang semoga senantiasa dirahmati oleh Allah tabaraka wa taala, kembali saya di sini ingin mengajak adik-adik yang duduk di bangku kelas 6 SD untuk kita duduk bersama mempelajari soal-soal IPA sebagai persiapan adik-adik nantinya dalam menghadapi ujian nasional pada bulan Mei mendatang. Beberapa pertemuan sebelumnya kita sudah mencoba membahas nomor 1 sampai nomor 20 dan sekarang kita coba meninjau dan mendalami soal nomor 21 sampai nomor 30. Ayo adik-adik, persiapkan alat tulisnya di rumah. Bila perlu catat apa yang perlu dicatat ya. Kita mulai dari soal nomor 21 ya. Perhatikan soalnya di layar televisi adik-adik ya. Setiap hari Minggu, Ayu selalu mencuci pakaian seragam sekolahnya dan pakaiannya itu dijemur di tempat yang panas hingga kering. Perbuatan Ayu menjemur pakaian yang basah itu hingga menjadi kering adalah merupakan contoh perubahan wujud dari air basah menjadi kering disebut titik-titik. Ya. Kira-kira apa adik-adik jawabannya? Apakah mencair, membeku, memuai, atau menguap? Mana kira-kira jawabannya adik-adik ya? Namun sebelumnya tentunya perlu saya ingatkan kembali terkait dengan perubahan wujud benda. Seperti yang sudah kita pelajari bersama ya, wujud benda dikelompokkan menjadi 3 jenis di situ. Ada wujud padat, cair, dan gas. Nah, tentunya benda-benda ini bisa berubah wujud, khususnya air adik-adik ya, bisa berubah wujud. Contohnya, kalau perubahan wujud padat menjadi cair adalah apa kira-kira adik-adik contohnya? Es batu yang mencair. Prosesnya disebut mencair. Kalau perubahan dari wujud cair menjadi gas disebut apa adik-adik? Menguap ya. Menguap. Contohnya adalah ketika air kita didihkan atau kita rebus, air itu berubah menjadi uap-uap air. Kemudian kebalikan dari menguap namanya apa adik-adik? Mengembun ya. Gas menjadi cair menjadi embun ya. Prosesnya disebut mengembun. Kemudian cair menjadi padat disebut dengan membeku. Misalnya air kita masukkan ke dalam kulkas berubah menjadi es ya, menjadi padat. Kemudian sekarang padat menjadi gas. Apa contohnya? Ketika kita punya kapur barus ya, kita diamkan beberapa saat, tiba-tiba akan hilang kapur barusnya. Kapur barusnya tentunya tidak hilang tapi berubah wujud dari padat menjadi gas. Nah, kebalikan dari menyublim tadi ya, kapur barus menjadi gas, namanya adalah mengkristal. Apa kira-kira contohnya adik-adik? Gas belerang ya, gas belerang akan berubah menjadi padatan, disebut sebagai mengkristal. Perhatikan tanda merah di situ artinya memerlukan kalor, sementara kalau yang warna putih ini melepaskan kalor ya. Kita kembali ke soalnya adik-adik ya. Kira-kira perubahan wujud apa yang terjadi di sini? Dari air menjadi atau basah menjadi kering. Tentunya airnya berubah wujud menjadi gas di situ. Nah, perubahan wujud dari cair menjadi gas disebut apa tadi adik-adik? Apakah mencair? Bukan ya. Kalau mencair contohnya apa? Contohnya es batu yang mencair ya. Kemudian membeku. Ini juga bukan. Perubahan dari zat cair menjadi zat padat tadi sudah diberi contoh dengan air yang dimasukkan ke freezer. Kemudian memuai, bukan ya, ini biasanya terjadi pada logam atau kaca saat dipanaskan. Jawaban yang tepat untuk soal nomor 21 adalah D ya, menguap. Ingat-ingat adik-adik ya. Ketika air berubah menjadi
gas disebut menguap. Kita lanjutkan adik-adik ke soal nomor 22. Perhatikan soalnya di layar televisi adik-adik di rumah ya. Bahan dasar pembuatan benang jahit dan benang kasur pada umumnya berasal dari serat titik-titik. Perhatikan di sini adik-adik baik-baik ya. Bahan dasar pembuatan benang jahit dan benang kasur. Kira-kira dari serat apa adik-adik? Apakah kapas, kulit, sutra, atau wol? Ini gampang adik-adik ya. Kira-kira mana jawabannya? Sebelumnya kita lihat dulu ya, serat alam itu dikelompokkan menjadi 3. Ada serat tumbuhan, serat binatang, dan serat barang galian atau mineral. Yang mana serat tumbuhan dikelompokkan lagi menjadi ada serat biji, serat batang, dan serat daun, tergantung dari bagian tumbuhan tersebut. Kemudian serat binatang ada wol ya. Wol ini misalnya beri-beri adik-adik ya, atau domba ya. Kemudian bulu-bulu. Biasanya bulu-bulu ini hewan yang apa adik-adik? Unggas ya, unggas. Kalau sutra tentunya berasal dari kepompong ulat sutra. Apa contohnya serat barang galian? Contohnya adalah asbes. Nah, kita kembali ke soal adik-adik. Kira-kira mana jawabannya? Apakah kapas, atau kulit, atau sutra, atau wol? Ya, jawabannya adalah kapas adik-adik. Kulit bukan ya. Biasanya kalau kulit dasar pembuatan dompet, sepatu, atau ikat pinggang. Kalau sutra tentunya bukan ya. Sutra berasal dari kepompong ulat sutra. Kalau wol seperti yang sudah saya jelaskan tadi berasal dari bulu domba. Jadi jawaban yang tepat untuk soal nomor 22 adalah A, kapas adik-adik ya. Semoga bisa dipahami, saya kira mudah ya. Terus diingat kembali terkait dengan jenis-jenis serat penghasil kain atau benang. Kita lanjutkan ke soal berikutnya adik-adik ya. Perhatikan soalnya di layar televisi adik-adik di rumah. Soal nomor 23. Petani garam yang ada di Madura pada saat musim kemarau, hasil yang diperoleh sangat berlimpah jika dibandingkan dengan musim penghujan. Hal ini disebabkan karena suhu titik-titik. Kira-kira mana jawabannya adik-adik ya? Apakah udara menyebabkan proses konveksi, atau B, tinggi menyebabkan penguapan cepat, atau rendah menyebabkan penguapan lambat, atau suhu tinggi menyebabkan angin bertiup kencang. Kalau saya gambarkan di sini ya, ini adalah petani garam ya, petani garam, dan ketika musim kemarau biasanya hasilnya melimpah. Kira-kira apa faktor penyebabnya adik-adik? Udara menyebabkan proses konveksi. Bukan ya, bukan, ini jawabannya yang benar adalah suhu tinggi. Tentunya kalau musim kemarau tentunya akan menyebabkan suhu tinggi sehingga menyebabkan penguapannya cepat. Air-air yang ada pada tambak garam itu akan lebih cepat menguap sehingga garam-garam yang terkandung pada air laut itu akan mengendap ya. Inilah jawabannya, suhunya tinggi. Kalau C, suhu rendah, tentunya tidak akan menjadi rendah kalau musim kemarau. Kemudian yang D, tinggi menyebabkan angin bertiup kencang, bukannya. Jadi yang lebih tepat jawabannya adalah suhu tinggi menyebabkan penguapannya cepat. Jadi pilihan jawaban untuk soal nomor 23 adalah B adik-adik ya. Gampang kan adik-adik ya? Kita lanjutkan ke soal berikutnya nomor 24. Panas matahari dapat kita rasakan di bumi. Hal ini disebabkan sinar matahari dapat merambat ke bumi. Peristiwa ini disebut apa adik-adik? Apakah A, konveksi, B, konduktor, C, radiasi, atau D, konduksi? Mana kira-kira jawabannya adik-adik? Ayo coba ditebak adik-adik. Panas matahari dapat kita rasakan di bumi ini karena apakah konveksi, radiasi, atau konduksi? Jadi perambatan panas itu kita sudah pelajari ada 3 ya. Konveksi, radiasi, dan konduksi. Nah, secara ringkasnya saya jelaskan seperti yang ada pada gambar. Proses radiasi. Nah, ini contoh dari proses radiasi. Ketika kita memasak air, tentunya api itu akan
meradiasi di sekitarnya. Yang mana saat radiasi tidak memerlukan medium perantara. Contoh lainnya adalah ketika sinar matahari yang sampai ke bumi tidak membutuhkan medium perantara. Kemudian berikutnya ada yang disebut dengan konduksi. Nah, kalau konduksi butuh medium perantara dan mediumnya itu tidak ikut bergerak. Misalnya pada panci ini ya. Panci ini yang kalau kita lihat terbuat dari biasanya kalau enggak kaca ya aluminium ya atau logam, yang mana logam atau kaca tersebut tidak ikut berpindah tapi dapat menghantarkan panas. Kemudian berikutnya ada yang disebut dengan konveksi. Ini juga butuh medium sama dengan konduksi, hanya saja mediumnya juga ikut bergerak adik-adik. Misalnya air yang di sini panas naik ke atas sehingga air yang dingin di atas turun ke bawah dan seterusnya sampai air itu mendidih. Nah, kira-kira mana jawabannya kalau begitu adik-adik? Apakah konveksi? Salah ya. Salah. Konveksi itu adalah perambatan panas yang membutuhkan medium yang mana mediumnya juga ikut berpindah. Contohnya air mendidih ini dan angin darat dan angin laut ya. Kemudian konduktor ini bukan cara perambatan panas. Tapi ini adalah bahan yang bersifat penghantar panas yang baik. Contohnya apa adik-adik? Aluminium atau kuningan atau kaca ya. Kemudian radiasi. Inilah jawabannya adik-adik ya. Yang mana panas matahari yang dirasakan di bumi itu karena matahari ya panasnya sampai ke bumi dengan peristiwa radiasi yang tidak membutuhkan medium perantara. Kemudian yang D, konduksi, salah ya. Kalau konduksi contohnya apa adik-adik? Contohnya yang tadi itu ya, perambatan panas pada logam ya. Jadi jelas jawaban untuk pertanyaan nomor 24 adalah opsi C. Mudah-mudahan bisa dipahami adik-adik. Kita lanjutkan ke soal berikutnya nomor 25. Tetap fokus, perhatikan soalnya di rumah ya. Coba kita lihat gambarnya di sini adik-adik ya. Gambarnya apa kira-kira ini? Kira-kira kita bisa tebak ini adalah magnet ya. Magnet yang didekatkan pada paku-paku kecil atau serbuk besi barangkali ini adik-adik ya. Nah, kira-kira gaya apa yang bekerja pada gambar ini? Jelas sekali jawabannya ya. Apakah pegas, gesek, gravitasi atau magnet? Mana kira-kira? Jawabannya adik-adik jelas ya. Gaya apa? Apakah gaya pegas? Bukan ya. Kalau gaya pegas apa contohnya? Panah, ketapel, atau per yang ada pada pulpen kita. Itu contoh dari gaya pegas. Kalau gaya gesek juga bukan. Gaya gesek misalnya apa? Rem dengan roda kendaraan ya. Atau ketika kita berjalan di permukaan lantai itu juga terjadi gaya gesek. Kalau gaya geseknya tidak ada tentunya kita akan jatuh. Kemudian yang C, gaya gravitasi ini tentunya terkait dengan apa? Gaya gravitasi ya. Misalnya buah kelapa jatuh dari pohonnya atau kita pun akan jatuh selalu ke bumi, tidak terbang ke langit ya. Ini tentunya akibat dari gaya gravitasi bumi. Kemudian yang D, inilah jawabannya adik-adik ya. Gaya magnet. Sehingga besi-besi atau serbuk besi ini bisa ditarik oleh magnet. Oke adik-adik, semoga jelas. Kita lanjutkan ke soal nomor 26. Soal nomor 26 ini juga masih terkait dengan gaya. Perhatikan soalnya di rumah ya. Kita disuguhkan dengan gambar di situ ya, ada anak yang menarik gerobak ya di situ ya. Perhatikan gambar di samping. Kegiatan seperti gambar tersebut menggunakan jenis gaya apa? Udah jelas ya, karena dia menarik. Jadi gaya apa kira-kira adik-adik? Apakah tarikan, dorongan, tolakan, atau tenaga? Mana kira-kira jawabannya? Oke, tarikan jelas ya adik-adik ya. Kalau dorongan tentunya
Lawan dari tarikan, apa contohnya? Mendorong mobil, atau mendorong pintu, atau mendorong benda yang lainnya. Kalau tolakan, apa kira-kira contohnya adik-adik ya? Tolakan, nah bisa kita gambarkan dengan magnet tadi. Kita sudah bahas tentang magnet. Kalau kutubnya sama atau sejenis, ketika didekatkan akan saling tolak menolak. Oke, paham adik-adik ya? Kemudian yang D, ini bukan jenis gaya ini ya. Jadi tenaga itu adalah energi yang dibutuhkan dalam melakukan usaha. Jadi jelas jawaban untuk soal nomor 26 adalah opsi A. Semoga bisa dipahami ya, tetap semangat. Ayo kita lanjutkan ke soal berikutnya. Soal nomor 27. Ada gambar timba di situ adik-adik. Perhatikan soalnya baik-baik ya. Ini ada timba, tentunya di ujung ini ada apa ini? Katrol ya, ada katrol. Nah, untuk mempermudah menaikkan air seperti nampak pada gambar, maka digunakan pesawat sederhana yang sesuai, yaitu apakah tuas atau katrol atau bidang miring atau pengungkit. Sudah jelas jawabannya adalah apa kira-kira adik-adik? Apakah tuas? Tuas dengan pengungkit ini jelas sama ini adik-adik, nggak mungkin jawabannya antara keduanya ya. Tuas nama lain dari pengungkit atau pengungkit nama lain dari tuas. Salah ya. Jadi tuas itu contohnya apa? Gunting, pemecah buah kenari atau kemiri, dan sekop. Jadi gunting ini tuas jenis 1 ya. Kalau titik tumpunya berada di tengah, itu tuas jenis pertama. Kalau titik tumpunya itu tidak di tengah, atau yang berada di tengah itu adalah titik bebannya, ini termasuk tuas jenis kedua. Kalau kuasanya yang berada di tengah disebut dengan tuas atau pengungkit jenis ketiga. Inilah jawabannya, katrol. Kalau bidang miring apa contohnya adik-adik? Tangga ya, atau sekrup dan lain-lain. Kalau pengungkit sudah dijelaskan di tuas ya. Ini nama lain dari tuas pengungkit itu. Jadi jelas jawaban untuk soal nomor 27 adalah katrol. Oke. Kita lanjut adik-adik ke soal nomor 28. Soal nomor 28 ini terkait dengan bunyi. Ya, kita disajikan dengan gambar alat musik di situ. Ini alat musik apa adik-adik kira-kira? Ini alat musik biola ya. Bagaimana caranya kita bunyikan biola ini? Apakah ditiup, atau dipukul, atau digesek, atau dipetik? Kalau ditiup bukan ya. Bukan. Ditiup apa contohnya? Contohnya seruling, terompet, dan lain-lain. Kalau dipukul juga tidak bisa ya, tidak bisa bersuara dengan merdu. Apa contohnya alat musik yang dipukul? Yang dipukul gendang, gamelan, gong, dan lain-lain. Nah, jawabannya adalah digesek ya, digesek dengan ini. Alat penggeseknya. Kemudian dipetik juga bukan ya. Kalau yang dipetik contohnya gitar, bass, kecapi, dan lain-lain ya. Jadi jelas jawaban untuk soal nomor 28 adalah C adik-adik. Kita lanjutkan adik-adik ke soal berikutnya, soal nomor 29. Perhatikan soalnya baik-baik di rumah ya. Ini ada gambar adik-adik ya. Seorang anak melihat ada cahaya lilin lewat ini ya. Ada lubang-lubang pada karton. Perhatikan di sini adik-adik ya. Karena kita sering keliru ya. Kita kira ini kaca, tapi bukan, di sini karton ya. Perhatikan kalau karton apa jawabannya, kalau kaca apa jawabannya, nanti kita akan bahas. Nah, seorang anak dapat melihat dengan jelas cahaya lilin tersebut. Hal ini menunjukkan salah satu sifat cahaya. A. Menembus benda bening. Apakah karton ini benda bening? Bukan ya. Karton bukan termasuk benda bening. B. Merambat melalui ruang hampa. Atau C. Merambat dengan arah lurus. Atau D. Cahaya dapat dipantulkan. Ini semuanya sifat cahaya adik-adik. Tapi yang sesuai dengan gambar itu kira-kira mana jawabannya? Apakah A. Menembus benda bening? Bukan ya. Nanti kita bahas dulu yang ini. Perhatikan sifat-sifat cahaya.
Nah, sifat-sifat cahaya diantaranya adalah merambat lurus, dapat dipantulkan, dapat dibiaskan, dan dapat diuraikan. Karena sifat-sifatnya ini, makanya cahaya dapat dimanfaatkan dengan menggunakan alat sebagai berikut. Ada periskop, ada loop, atau kaleidoskop. Kalau periskop biasanya kita gunakan pada kapal selam anak-anak ya. Pada kapal selam. Kalau loop untuk melihat benda-benda yang kecil ya. Kita kembali lagi ke soalnya adik-adik ya. Apakah A menembus benda bening? Bukan ya. Biasanya menembus benda bening ini kalau cahaya melewati kaca atau plastik bening. Kemudian yang B, merambat melalui ruang hampa. Bukan ya. Ini contohnya yang menembus benda bening adik-adik ya. Kalau ada kaca bening ya, akan terlihat cahaya di sini. Karena sifat cahaya dapat merambat melalui benda bening. Kita kembali ke opsi B, merambat melalui ruang hampa. Ini juga salah ya. Contohnya adalah radiasi matahari. Tadi sudah kita bahas pada soal sebelumnya. Kemudian yang C, merambat dengan lurus. Inilah jawabannya adik-adik ya. Ini membuktikan cahaya merambat lurus ya. Selama lubangnya benar-benar lurus dibuat di sini, cahaya lilin itu dapat kita lihat. Kemudian cahaya dipantulkan salah ya. Misalnya cahaya senter pada cermin, atau ketika kita tembakkan kaca di sini dengan senter ya, akan dipantulkan. Jadi jawaban untuk soal nomor 29 adalah C adik-adik. Semoga jelas ya. Kita lanjutkan adik-adik ke soal nomor terakhir pada sesi ini, yaitu soal nomor 30. Perhatikan baik-baik soalnya ya. Tetap semangat, tetap fokus. Lihat soalnya baik-baik. Perhatikan gambar di samping. Gambar apa ini adik-adik? Gambar kompor gas ya, yang sedang merebus air. Nah, perubahan energi yang terjadi pada alat tersebut adalah apa kira-kira? Sumbernya dari apa ini adik-adik? Dari listrik tentunya ya. Semuanya energi listrik sayangnya di sini. Jadi semuanya masih berpeluang untuk benar. Kira-kira setelah dari listrik ini apa yang terjadi? Perubahan energi apa yang terjadi? Kita lihat jawabannya adik-adik ya. Apakah energi listrik menjadi energi gas, atau energi listrik menjadi energi kimia? Atau yang C, energi listrik menjadi energi gerak? Atau D, energi listrik menjadi energi panas? Saya kira adik-adik sudah bisa menebak jawabannya ya. Perhatikan di sini. Sebelum kita menjawab adik-adik, kita lihat dulu terkait dengan energi secara umum. Salah satu bentuk energi adalah energi listrik ya. Salah satu bentuknya energi listrik, yang mana berdasarkan dapat atau tidaknya mengalirkan arus listrik dikelompokkan menjadi dua adik-adik. Ada yang bersifat konduktor dan ada yang bersifat isolator. Yang mana konduktor ini dapat mengalirkan arus listrik dengan baik. Contohnya baja, besi, dan tembaga. Sementara yang tidak dapat mengantarkan listrik, contohnya apa? Plastik dan karet ya. Kemudian energi listrik ini dapat diubah bentuknya. Ada yang bisa dirubah menjadi energi gerak, energi cahaya, dan energi panas. Apa contohnya energi listrik yang berubah menjadi energi gerak? Motor listrik, kipas angin ya. Kalau energi listrik menjadi energi cahaya, contohnya apa adik-adik? Lampu ya, atau neon. Kemudian energi listrik menjadi energi panas, banyak adik-adik ya. Salah satunya solder ataupun setrika. Dan di soal ini tentunya kita lihat soalnya ya, yang A, energi listrik menjadi energi gas, bukan ya. Contohnya apa? Kompresor listrik. Kemudian energi listrik menjadi energi kimia juga bukan. Apa contohnya? Saat kita mengecas baterai atau aki. Kemudian energi listrik menjadi energi gerak, tadi sudah kita sebutkan, kipas angin ya. Kemudian energi listrik menjadi energi panas. Inilah yang kita cari ya. Inilah jawabannya, yaitu opsi D, energi listrik menjadi energi panas, sehingga air yang ada di sini bisa mendidih adik-adik. Jadi jawabannya adalah D.
Demikian adik-adik yang bisa saya sampaikan pada sesi ketiga ini ya. Kita sudah mencoba membahas nomor 21 sampai nomor 30. Semoga bisa dipahami dan dimengerti. Terus lagi dilatih di rumah ya. Belajar yang rajin. Sebentar lagi adik-adik akan menghadapi ujian nasional. Saya doakan semoga pada ujian nasional nantinya adik-adik dapat meraih prestasi yang tinggi ya. Tetap berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, tetap optimis ya. Mungkin kita akan bertemu lagi pada pertemuan berikutnya. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.